avant que cette nuit ne s'installe complètement, avant que le sommeil ne ferme tes yeux, prends ce moment sacré, car une famille confiée à Dieu le soir se réveille toujours sous sa protection. Père éternel, Dieu fidèle, alors que le jour s'efface et que la nuit s'installe, je viens humblement devant ta présence. Je laisse derrière moi le bruit, les soucis, les tensions, et je me tiens dans le calme pour te parler. Seigneur, ce soir, je ne viens pas seulement pour moi, je viens pour ma famille, car ce que tu m'as confié est précieux, et je refuse de traverser la nuit sans placer chaque membre de ma maison sous ton regard. Je médite, Seigneur, sur le fait que tu es un Dieu de foyer, un Dieu qui aime habiter au milieu des familles. Là où ton nom est invoqué, la paix descend, les cœurs s'adoucissent, et les blessures commencent à guérir. Même si tout n'est pas parfait, même si certains combats sont silencieux, je crois que ta présence est suffisante. Tu vois ce que personne ne voit, tu connais les fardeaux que chacun porte en secret, et tu es capable d'apporter le repos à tous. Seigneur, je te confie chaque membre de ma famille, un par un, sans exception. Couvre les parents, protège les enfants, fortifie les couples, apaise les cœurs fatigués. Que ta main se pose sur ceux qui dorment déjà, et sur ceux qui luttent encore pour trouver le repos. Que toute inquiétude quitte les pensées, que toute angoisse soit dissipée par ta paix. Que cette nuit soit une nuit de restauration, une nuit sans cauchemar, une nuit sans peur, une nuit sous la garde divine. Ainsi parle le Seigneur. Je veille sur cette maison. Je ferme toute porte ouverte à l'ennemi. Je restaure ce qui a été fragilisé. Je prophétise ce soir. Aucune division ne détruira cette famille. Aucune maladie ne s'installera durablement. Aucune attaque nocturne ne prendra racine. Au nom de Jésus, je déclare que cette maison est entourée de lumière, que les anges de l'Éternel montent la garde, et que tout esprit contraire quitte maintenant les lieux. Je déclare avec assurance, ma famille est bénie par l'Éternel. Nos nuits sont paisibles et sécurisées. Nos relations sont protégées par l'amour de Dieu. Nos lendemains sont remplis d'espérance. Je déclare que la paix remplace la fatigue, que la joie remplace la lourdeur, et que la confiance remplace la peur. Seigneur, alors que nous allons nous endormir, scelle cette prière dans le monde spirituel. Que rien ne vienne voler ce que tu donnes ce soir. Pendant que nos corps se reposent, que nos âmes soient rafraîchies, et que nos esprits soient renouvelés. Que demain commence sous ta faveur, et sous une nouvelle grâce. Merci Père, pour ta fidélité, qui ne dort jamais. Merci pour ta protection constante. Merci parce que ma famille est entre de bonnes mains. Seigneur, bénis ma famille, ce soir, cette nuit, et à jamais. Nous nous reposons en toi, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, dans le Seigneur, as-tu déjà pensé que ton engagement envers Dieu pouvait être la clé du salut de toute ta famille? Oui, ta fidélité, tes prières, ton service, même tes larmes, ne sont jamais vains aux yeux de Dieu. Ce message d'aujourd'hui est une révélation, une lumière pour ceux qui se battent pour leurs proches, pour leurs enfants, pour leur maison. Dieu te dit, par ton service à Dieu, tu pourras sauver ta famille. Alors, reste jusqu'à la fin, car aujourd'hui, le Seigneur va te montrer comment ton obéissance peut devenir une source de bénédiction générationnelle. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité, car il protège ses enfants. Quel puissant mystère! Quand tu marches dans la crainte de Dieu, ce n'est pas seulement ta vie qui est gardée, c'est toute ta descendance. Ton service devient un bouclier invisible, un parapluie de lumière qui couvre ton foyer. Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Dieu ne se limite pas à toi. Il regarde ta maison entière. Ta foi a le pouvoir de déclencher un effet en chaîne de salut et de restauration dans ta lignée. Peut être que ta famille ne prie pas encore. Peut être qu'ils ne comprennent pas ton zèle ou tes sacrifices. Mais écoute, ton service silencieux est une semence spirituelle, et cette semence portera du fruit, tôt ou tard.
Souviens-toi de Noé, un seul homme juste, et Dieu a sauvé toute sa maison. Souviens-toi d'Abraham, à cause de lui, Isaac et Jacob ont été bénis. Souviens-toi d'Obé, Édom, simplement parce qu'il a accueilli la présence de Dieu chez lui. Toute sa maison a prospéré. Quand tu dis comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel », tu scelles un pacte divin avec Dieu pour ta famille. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Père éternel, Dieu tout-puissant, Dieu de feu, Dieu vivant, en ce moment précis, je me tiens devant ton trône avec foi, humilité et autorité au nom de Jésus-Christ. Toi qui réponds par le feu, toi dont la présence consume toute œuvre des ténèbres, je t'invoque maintenant. Que le feu du Saint-Esprit descende là où cette prière est entendue. Que ce feu ne soit pas symbolique, mais réel, actif, puissant et transformateur. Que le feu de Dieu pénètre l'esprit, l'âme, le corps, la maison, les projets et le destin. Seigneur, ton feu éclaire ce qui était caché. Ton feu purifie ce qui était souillé. Ton feu détruit ce qui était mal planté. Là où il y avait des chaînes invisibles, que ton feu les fasse fondre. Là où il y avait des autels négatifs, que ton feu les consume jusqu'à la racine. Car là où le feu de Dieu passe, le mal ne résiste pas, la peur s'éteint, les blocages cèdent, et la liberté se manifeste. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que le feu de Dieu brise maintenant tout joug de stagnation, toute oppression spirituelle, toute alliance négative, toute parole maléfique, toute œuvre de sorcellerie, toute forteresse mentale, tout retard imposé. Que tout ce qui ne vient pas de Dieu soit détruit par le feu. Que tout ce qui résistait à la percée soit réduit en cendres. Je proclame que ce feu ouvre les portes fermées, libère les chemins bloqués et restaure ce qui avait été volé. Père, que le feu de Dieu traverse ma lignée, brise les cycles répétitifs et mette fin au schéma de souffrance. Que ce feu touche le travail de mes mains, qu'il consume l'échec et attire la réussite divine. Que ce feu visite ma maison, chasse toute présence étrangère et installe la paix de Christ comme fondation. Je prophétise qu'après le feu, il y aura clarté, il y aura élévation, il y aura restauration. Après le feu de Dieu, ce qui était mort revit, ce qui était sec refleurit, ce qui était fermé s'ouvre.
Je déclare que ma vie ne sera plus jamais la même. Je marche désormais dans la liberté, la puissance et l'autorité du Saint-Esprit. Gloire à toi, Dieu de feu. Gloire à toi, Dieu qui délivre. Gloire à toi, Dieu qui restaure. Je te loue parce que ton feu agit maintenant, même au-delà de ce que je vois ou comprends. Père éternel, je scelle cette prière par le sang de Jésus et par le feu du Saint-Esprit. Que ce feu continue d'agir après cette prière, dans ma vie, dans ma maison et dans mon avenir. Je reçois la victoire, je reçois la liberté, je reçois la transformation et je déclare avec foi et autorité. Merci pour le souffle de vie, pour la famille qui nous entoure, pour chaque sourire, chaque pas, chaque bénédiction visible et invisible. Seigneur Jésus, toi la lumière qui ne s'éteint jamais, nous t'invitons à être au centre de notre maison et de notre famille. Entoure-nous de ton feu sacré, celui qui éclaire sans consumer, celui qui protège contre toute puissance de ténèbres. Que nos enfants dorment en paix sous tes ailes, que nos foyers deviennent des refuges de joie, d'unité et de foi. Esprit Saint, souffle de Dieu vivant, viens remplir nos pensées, nos rêves et nos repos. Purifie nos cœurs de toute inquiétude, chasse toute peur et remplace-la par la confiance absolue en ton amour. Que cette nuit soit un autel invisible où nos âmes se reposent en toi. Père bien-aimé, nous te confions nos projets, nos luttes et nos faiblesses. Viens briser les chaînes, ferme les portes de l'ennemi et ouvre devant nous des chemins de grâce, de victoire et de prospérité. Que le nom de Jésus-Christ soit élevé dans notre famille et qu'à travers notre unité et notre amour, le monde voit la beauté de ton évangile. Seigneur, bénis toutes les familles qui prient ce soir avec nous à travers cette chaîne l'évangile de la famille, joie du monde. Que chaque maison devienne une lampe allumée dans la nuit, répandant la paix, la lumière et l'espérance. Nous remettons notre nuit entre tes mains puissantes, dans le nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Roi. Bien-aimé, dans un monde rempli de peur, de menaces et de confusion, le psaume 91 résonne comme une déclaration de confiance absolue. Ce psaume n'est pas une simple lecture pour le soir, c'est une alliance, une couverture spirituelle, un mur de feu. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Regardons ce mot, demeurer. Ce n'est pas venir et repartir, ce n'est pas visiter la présence de Dieu, c'est habiter, s'installer, faire de Dieu son adresse spirituelle. Tant que tu demeures dans sa présence, tu es hors de portée de l'ennemi. Le diable rôde, mais il ne peut pas pénétrer la zone de Dieu. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. David ne dit pas, le Dieu de mes pères, il dit mon Dieu. C'est une confession personnelle, une intimité. Il reconnaît que sa sécurité n'est pas dans les gardes, ni dans les armes, mais dans la fidélité du Très-Haut. Et le Seigneur répond, « Aucune calamité ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente. » Cela signifie, quand d'autres tremblent, toi tu restes ferme. Quand les ténèbres tombent, la lumière t'enveloppe. Quand la peste, la guerre, la sorcellerie, les flèches spirituelles rôdent, le sang de Jésus dresse un mur invisible autour de toi. Et écoute cette promesse, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Dieu ne t'a pas seulement protégé par son sang, il t'a aussi entouré de ses anges. Ils veillent, ils bloquent, ils combattent, ils avertissent. Et souvent, ce que tu appelles accident évité est en réalité une intervention angélique envoyée par Dieu. Le psaume 91 est donc le contrat de protection du croyant. Quand tu vis dans l'obéissance et la communion, ta maison devient un territoire scellé. Aucun démon, aucune flèche, aucune malédiction ne franchira ta porte. Éternel mon Dieu, je viens devant toi avec reconnaissance pour ta fidélité et ta protection. Merci pour ta parole vivante qui me dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. » Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de demeurer sous ton abri. Je dépose mes inquiétudes, mes combats, mes peurs à tes pieds. Je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, que ton sang couvre ma maison, que ta présence remplisse chaque pièce,
et que tes anges campent tout autour de moi. Je déclare selon ta parole: aucune flèche lancée contre moi ne réussira. Aucune malédiction ne franchira ma porte. Aucune force de ténèbres ne me touchera. Je marche dans la lumière de ton alliance, je dors dans la paix de ton ombre, et je me lève dans la puissance de ton nom. Seigneur, même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint, car ta fidélité est mon bouclier. Je me scelle moi-même, ma famille, mes projets, mes frontières, dans le sang de Jésus-Christ, le sang qui protège, purifie et défend. Et je proclame devant le monde invisible: je demeure sous l'abri du Très-Haut, et aucun démon ne franchira ma porte. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimés, la véritable sécurité ne se trouve pas dans les armes, ni dans les murailles, ni dans les assurances humaines. Elle se trouve dans la présence de Dieu. Quand tu vis dans le secret du Très-Haut, le danger peut rôder, mais il ne t'atteindra pas. Les flèches peuvent voler, mais elles ne te toucheront pas. Les ténèbres peuvent rugir, mais la lumière du Seigneur te couvre. Alors, chaque matin, fais cette déclaration de foi. Aujourd'hui, je demeure sous l'abri du Très-Haut. Aucun malheur ne m'arrivera. Le sang de Jésus est sur ma maison. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Voilà ta part, ton héritage, ta couverture. Le Dieu du psaume 91 veille sur toi jour et nuit. Sois en paix, enfant de Dieu. Tu es sous ses ailes, et aucun démon ne franchira ta porte. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie: loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite. Sa tente autour de lui était enveloppée. Des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec de la grêle et des charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts, par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon tu te montres bon, avec l'homme droit tu agis selon la droiture, avec celui qui est pur tu te montres pur, et avec le pervers tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi,
Je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Toi qui es un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours. Père éternel, Dieu fidèle, alors que le jour s'efface et que la nuit s'installe, je viens humblement devant ta présence. Je laisse derrière moi le bruit, les soucis, les tensions, et je me tiens dans le calme pour te parler. Seigneur, ce soir, je ne viens pas seulement pour moi, je viens pour ma famille, car ce que tu m'as confié est précieux, et je refuse de traverser la nuit, sans placer chaque membre de ma maison sous ton regard. Je médite, Seigneur, sur le fait que tu es un Dieu de foyer, un Dieu qui aime habiter au milieu des familles. Là où ton nom est invoqué, la paix descend, les cœurs s'adoucissent, et les blessures commencent à guérir. Même si tout n'est pas parfait, même si certains combats sont silencieux, je crois que ta présence est suffisante. Tu vois ce que personne ne voit, tu connais les fardeaux que chacun porte en secret, et tu es capable d'apporter le repos à tous. Seigneur, je te confie chaque membre de ma famille, un par un, sans exception. Couvre les parents, protège les enfants, fortifie les couples, apaise les cœurs fatigués. Que ta main se pose sur ceux qui dorment déjà, et sur ceux qui luttent encore pour trouver le repos. Que toute inquiétude quitte les pensées, que toute angoisse soit dissipée par ta paix. Que cette nuit soit une nuit de restauration, une nuit sans cauchemar, une nuit sans peur, une nuit sous la garde divine. Ainsi parle le Seigneur. Je veille sur cette maison. Je ferme toute porte ouverte à l'ennemi. Je restaure ce qui a été fragilisé. Je prophétise ce soir. Aucune division ne détruira cette famille. Aucune maladie ne s'installera durablement. Aucune attaque nocturne ne prendra racine. Au nom de Jésus, je déclare que cette maison est entourée de lumière, que les anges de l'Éternel montent la garde, et que tout esprit contraire quitte maintenant les lieux. Je déclare avec assurance, ma famille est bénie par l'Éternel. Nos nuits sont paisibles et sécurisées. Nos relations sont protégées par l'amour de Dieu. Nos lendemains sont remplis d'espérance. Je déclare que la paix remplace la fatigue, que la joie remplace la lourdeur, et que la confiance remplace la peur. Seigneur, alors que nous allons nous endormir, scelle cette prière dans le monde spirituel. Que rien ne vienne voler ce que tu donnes ce soir. Pendant que nos corps se reposent, que nos âmes soient rafraîchies, et que nos esprits soient renouvelés. Que demain commence sous ta faveur, et sous une nouvelle grâce. Merci Père, pour ta fidélité, qui ne dort jamais. Merci pour ta protection constante. Merci parce que ma famille est entre de bonnes mains. Seigneur, bénis ma famille, ce soir, cette nuit, et à jamais.
Nous nous reposons en toi, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, dans le Seigneur, as-tu déjà pensé que ton engagement envers Dieu pouvait être la clé du salut de toute ta famille? Oui, ta fidélité, tes prières, ton service, même tes larmes, ne sont jamais vains aux yeux de Dieu. Ce message d'aujourd'hui est une révélation, une lumière pour ceux qui se battent pour leurs proches, pour leurs enfants, pour leur maison. Dieu te dit, par ton service à Dieu, tu pourras sauver ta famille. Alors, reste jusqu'à la fin, car aujourd'hui, le Seigneur va te montrer comment ton obéissance peut devenir une source de bénédiction générationnelle. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité, car il protège ses enfants. Quel puissant mystère! Quand tu marches dans la crainte de Dieu, ce n'est pas seulement ta vie qui est gardée, c'est toute ta descendance. Ton service devient un bouclier invisible, un parapluie de lumière qui couvre ton foyer. Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Dieu ne se limite pas à toi. Il regarde ta maison entière. Ta foi a le pouvoir de déclencher un effet en chaîne de salut et de restauration dans ta lignée. Peut être que ta famille ne prie pas encore. Peut être qu'ils ne comprennent pas ton zèle ou tes sacrifices. Mais écoute, ton service silencieux est une semence spirituelle, et cette semence portera du fruit, tôt ou tard. Souviens-toi de Noé, un seul homme juste, et Dieu a sauvé toute sa maison. Souviens-toi d'Abraham, à cause de lui, Isaac et Jacob ont été bénis. Souviens-toi d'Obé, Édom, simplement parce qu'il a accueilli la présence de Dieu chez lui. Toute sa maison a prospéré. Quand tu dis comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel », tu scelles un pacte divin avec Dieu pour ta famille. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Père éternel, Dieu tout-puissant, Dieu de feu, Dieu vivant, en ce moment précis, je me tiens devant ton trône avec foi, humilité et autorité au nom de Jésus-Christ. Toi qui réponds par le feu, toi dont la présence consume toute œuvre des ténèbres, je t'invoque maintenant. Que le feu du Saint-Esprit descende là où cette prière est entendue.
Que ce feu ne soit pas symbolique, mais réel, actif, puissant et transformateur. Que le feu de Dieu pénètre l'esprit, l'âme, le corps, la maison, les projets et le destin. Seigneur, ton feu éclaire ce qui était caché. Ton feu purifie ce qui était souillé. Ton feu détruit ce qui était mal planté. Là où il y avait des chaînes invisibles, que ton feu les fasse fondre. Là où il y avait des autels négatifs, que ton feu les consume jusqu'à la racine. Car là où le feu de Dieu passe, le mal ne résiste pas, la peur s'éteint, les blocages cèdent, et la liberté se manifeste. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que le feu de Dieu brise maintenant tout joug de stagnation, toute oppression spirituelle, toute alliance négative, toute parole maléfique, toute œuvre de sorcellerie, toute forteresse mentale, tout retard imposé. Que tout ce qui ne vient pas de Dieu soit détruit par le feu. Que tout ce qui résistait à la percée soit réduit en cendres. Je proclame que ce feu ouvre les portes fermées, libère les chemins bloqués et restaure ce qui avait été volé. Père, que le feu de Dieu traverse ma lignée, brise les cycles répétitifs et mette fin au schéma de souffrance. Que ce feu touche le travail de mes mains, qu'il consume l'échec et attire la réussite divine. Que ce feu visite ma maison, chasse toute présence étrangère et installe la paix de Christ comme fondation. Je prophétise qu'après le feu, il y aura clarté, il y aura élévation, il y aura restauration. Après le feu de Dieu, ce qui était mort revit, ce qui était sec refleurit, ce qui était fermé s'ouvre. Je déclare que ma vie ne sera plus jamais la même. Je marche désormais dans la liberté, la puissance et l'autorité du Saint-Esprit. Gloire à toi, Dieu de feu. Gloire à toi, Dieu qui délivre. Gloire à toi, Dieu qui restaure. Je te loue parce que ton feu agit maintenant, même au-delà de ce que je vois ou comprends. Père éternel, je scelle cette prière par le sang de Jésus et par le feu du Saint-Esprit. Que ce feu continue d'agir après cette prière, dans ma vie, dans ma maison et dans mon avenir. Je reçois la victoire, je reçois la liberté, je reçois la transformation et je déclare avec foi et autorité. Merci pour le souffle de vie, pour la famille qui nous entoure, pour chaque sourire, chaque pas, chaque bénédiction visible et invisible. Seigneur Jésus, toi la lumière qui ne s'éteint jamais, nous t'invitons à être au centre de notre maison et de notre famille. Entoure-nous de ton feu sacré, celui qui éclaire sans consumer, celui qui protège contre toute puissance de ténèbres. Que nos enfants dorment en paix sous tes ailes, que nos foyers deviennent des refuges de joie, d'unité et de foi. Esprit Saint, souffle de Dieu vivant, viens remplir nos pensées, nos rêves et nos repos. Purifie nos cœurs de toute inquiétude, chasse toute peur et remplace-la par la confiance absolue en ton amour. Que cette nuit soit un autel invisible où nos âmes se reposent en toi. Père bien-aimé, nous te confions nos projets, nos luttes et nos faiblesses. Viens briser les chaînes, ferme les portes de l'ennemi et ouvre devant nous des chemins de grâce, de victoire et de prospérité. Que le nom de Jésus-Christ soit élevé dans notre famille et qu'à travers notre unité et notre amour, le monde voit la beauté de ton évangile. Seigneur, bénis toutes les familles qui prient ce soir avec nous à travers cette chaîne l'évangile de la famille, joie du monde. Que chaque maison devienne une lampe allumée dans la nuit, répandant la paix, la lumière et l'espérance. Nous remettons notre nuit entre tes mains puissantes, dans le nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Roi. Bien-aimé, dans un monde rempli de peur, de menaces et de confusion, le psaume 91 résonne comme une déclaration de confiance absolue. Ce psaume n'est pas une simple lecture pour le soir, c'est une alliance, une couverture spirituelle, un mur de feu. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Regardons ce mot, demeurer. Ce n'est pas venir et repartir, ce n'est pas visiter la présence de Dieu, c'est habiter, s'installer, faire de Dieu son adresse spirituelle. Tant que tu demeures dans sa présence, tu es hors de portée de l'ennemi. Le diable rôde, mais il ne peut pas pénétrer la zone de Dieu. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. David ne dit pas, le Dieu de mes pères,
Il dit mon Dieu. C'est une confession personnelle, une intimité. Il reconnaît que sa sécurité n'est pas dans les gardes, ni dans les armes, mais dans la fidélité du Très-Haut. Et le Seigneur répond, « Aucune calamité ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente. » Cela signifie, quand d'autres tremblent, toi tu restes ferme. Quand les ténèbres tombent, la lumière t'enveloppe. Quand la peste, la guerre, la sorcellerie, les flèches spirituelles rôdent, le sang de Jésus dresse un mur invisible autour de toi. Et écoute cette promesse. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Dieu ne t'a pas seulement protégé par son sang, il t'a aussi entouré de ses anges. Ils veillent, ils bloquent, ils combattent, ils avertissent. Et souvent, ce que tu appelles accident évité est en réalité une intervention angélique envoyée par Dieu. Le psaume 91 est donc le contrat de protection du croyant. Quand tu vis dans l'obéissance et la communion, ta maison devient un territoire scellé. Aucun démon, aucune flèche, aucune malédiction ne franchira ta porte. Éternel mon Dieu, je viens devant toi avec reconnaissance pour ta fidélité et ta protection. Merci pour ta parole vivante qui me dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. » Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de demeurer sous ton abri. Je dépose mes inquiétudes, mes combats, mes peurs à tes pieds. Je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, que ton sang couvre ma maison, que ta présence remplisse chaque pièce, et que tes anges campent tout autour de moi. Je déclare selon ta parole, aucune flèche lancée contre moi ne réussira. Aucune malédiction ne franchira ma porte. Aucune force de ténèbres ne me touchera. Je marche dans la lumière de ton alliance, je dors dans la paix de ton ombre, et je me lève dans la puissance de ton nom. Seigneur, même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint, car ta fidélité est mon bouclier. Je me scelle moi-même, ma famille, mes projets, mes frontières, dans le sang de Jésus-Christ, le sang qui protège, purifie et défend. Et je proclame devant le monde invisible, je demeure sous l'abri du Très-Haut, et aucun démon ne franchira ma porte. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimés, la véritable sécurité ne se trouve pas dans les armes, ni dans les murailles, ni dans les assurances humaines. Elle se trouve dans la présence de Dieu. Quand tu vis dans le secret du Très-Haut, le danger peut rôder, mais il ne t'atteindra pas. Les flèches peuvent voler, mais elles ne te toucheront pas. Les ténèbres peuvent rugir, mais la lumière du Seigneur te couvre. Alors, chaque matin, fais cette déclaration de foi. Aujourd'hui, je demeure sous l'abri du Très-Haut. Aucun malheur ne m'arrivera. Le sang de Jésus est sur ma maison. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Voilà ta part, ton héritage, ta couverture. Le Dieu du psaume 91 veille sur toi jour et nuit. Sois en paix, enfant de Dieu. Tu es sous ses ailes, et aucun démon ne franchira ta porte. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin,
et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui était enveloppée. Des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec de la grêle et des charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts. Par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon tu te montres bon, avec l'homme droit tu agis selon la droiture, avec celui qui est pur tu te montres pur, et avec le pervers tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Toi qui es un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours. Avant que cette nuit ne s'installe complètement, avant que le sommeil ne ferme tes yeux, prends ce moment sacré, car une famille confiée à Dieu le soir se réveille toujours sous sa protection. Père éternel, Dieu fidèle, alors que le jour s'efface et que la nuit s'installe, je viens humblement devant ta présence. Je laisse derrière moi le bruit, les soucis, les tensions, et je me tiens dans le calme pour te parler. Seigneur, ce soir, je ne viens pas seulement pour moi, je viens pour ma famille, car ce que tu m'as confié est précieux, et je refuse de traverser la nuit, sans placer chaque membre de ma maison sous ton regard. Je médite, Seigneur, sur le fait que tu es un Dieu de foyer, un Dieu qui aime habiter au milieu des familles. Là où ton nom est invoqué, la paix descend, les cœurs s'adoucissent, et les blessures commencent à guérir. Même si tout n'est pas parfait, même si certains combats sont silencieux, je crois que ta présence est suffisante. Tu vois ce que personne ne voit,
Tu connais les fardeaux que chacun porte en secret, et tu es capable d'apporter le repos à tous. Seigneur, je te confie chaque membre de ma famille, un par un, sans exception. Couvre les parents, protège les enfants, fortifie les couples, apaise les cœurs fatigués. Que ta main se pose sur ceux qui dorment déjà, et sur ceux qui luttent encore pour trouver le repos. Que toute inquiétude quitte les pensées, que toute angoisse soit dissipée par ta paix. Que cette nuit soit une nuit de restauration, une nuit sans cauchemar, une nuit sans peur, une nuit sous la garde divine. Ainsi parle le Seigneur. Je veille sur cette maison. Je ferme toute porte ouverte à l'ennemi. Je restaure ce qui a été fragilisé. Je prophétise ce soir. Aucune division ne détruira cette famille. Aucune maladie ne s'installera durablement. Aucune attaque nocturne ne prendra racine. Au nom de Jésus, je déclare que cette maison est entourée de lumière, que les anges de l'Éternel montent la garde, et que tout esprit contraire quitte maintenant les lieux. Je déclare avec assurance, ma famille est bénie par l'Éternel. Nos nuits sont paisibles et sécurisées. Nos relations sont protégées par l'amour de Dieu. Nos lendemains sont remplis d'espérance. Je déclare que la paix remplace la fatigue, que la joie remplace la lourdeur, et que la confiance remplace la peur. Seigneur, alors que nous allons nous endormir, scelle cette prière dans le monde spirituel. Que rien ne vienne voler ce que tu donnes ce soir. Pendant que nos corps se reposent, que nos âmes soient rafraîchies, et que nos esprits soient renouvelés. Que demain commence sous ta faveur, et sous une nouvelle grâce. Merci Père, pour ta fidélité, qui ne dort jamais. Merci pour ta protection constante. Merci parce que ma famille est entre de bonnes mains. Seigneur, bénis ma famille, ce soir, cette nuit, et à jamais. Nous nous reposons en toi, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, dans le Seigneur, as-tu déjà pensé que ton engagement envers Dieu pouvait être la clé du salut de toute ta famille? Oui, ta fidélité, tes prières, ton service, même tes larmes, ne sont jamais vains aux yeux de Dieu. Ce message d'aujourd'hui est une révélation, une lumière pour ceux qui se battent pour leurs proches, pour leurs enfants, pour leur maison. Dieu te dit, par ton service à Dieu, tu pourras sauver ta famille. Alors, reste jusqu'à la fin, car aujourd'hui, le Seigneur va te montrer comment ton obéissance peut devenir une source de bénédiction générationnelle. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité, car il protège ses enfants. Quel puissant mystère! Quand tu marches dans la crainte de Dieu, ce n'est pas seulement ta vie qui est gardée, c'est toute ta descendance. Ton service devient un bouclier invisible, un parapluie de lumière qui couvre ton foyer. Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Dieu ne se limite pas à toi. Il regarde ta maison entière. Ta foi a le pouvoir de déclencher un effet en chaîne de salut et de restauration dans ta lignée. Peut être que ta famille ne prie pas encore. Peut être qu'ils ne comprennent pas ton zèle ou tes sacrifices. Mais écoute, ton service silencieux est une semence spirituelle, et cette semence portera du fruit, tôt ou tard. Souviens-toi de Noé, un seul homme juste, et Dieu a sauvé toute sa maison. Souviens-toi d'Abraham, à cause de lui, Isaac et Jacob ont été bénis. Souviens-toi d'Obé, Édom, simplement parce qu'il a accueilli la présence de Dieu chez lui. Toute sa maison a prospéré. Quand tu dis comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel », tu scelles un pacte divin avec Dieu pour ta famille. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance.
Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Père éternel, Dieu tout-puissant, Dieu de feu, Dieu vivant, en ce moment précis, je me tiens devant ton trône avec foi, humilité et autorité au nom de Jésus-Christ. Toi qui réponds par le feu, toi dont la présence consume toute œuvre des ténèbres, je t'invoque maintenant. Que le feu du Saint-Esprit descende là où cette prière est entendue. Que ce feu ne soit pas symbolique, mais réel, actif, puissant et transformateur. Que le feu de Dieu pénètre l'esprit, l'âme, le corps, la maison, les projets et le destin. Seigneur, ton feu éclaire ce qui était caché. Ton feu purifie ce qui était souillé. Ton feu détruit ce qui était mal planté. Là où il y avait des chaînes invisibles, que ton feu les fasse fondre. Là où il y avait des autels négatifs, que ton feu les consume jusqu'à la racine. Car là où le feu de Dieu passe, le mal ne résiste pas, la peur s'éteint, les blocages cèdent, et la liberté se manifeste. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que le feu de Dieu brise maintenant tout joug de stagnation, toute oppression spirituelle, toute alliance négative, toute parole maléfique, toute œuvre de sorcellerie, toute forteresse mentale, tout retard imposé. Que tout ce qui ne vient pas de Dieu soit détruit par le feu. Que tout ce qui résistait à la percée soit réduit en cendres. Je proclame que ce feu ouvre les portes fermées, libère les chemins bloqués et restaure ce qui avait été volé. Père, que le feu de Dieu traverse ma lignée, brise les cycles répétitifs et mette fin au schéma de souffrance. Que ce feu touche le travail de mes mains, qu'il consume l'échec et attire la réussite divine. Que ce feu visite ma maison, chasse toute présence étrangère et installe la paix de Christ comme fondation. Je prophétise qu'après le feu, il y aura clarté, il y aura élévation, il y aura restauration. Après le feu de Dieu, ce qui était mort revit, ce qui était sec refleurit, ce qui était fermé s'ouvre. Je déclare que ma vie ne sera plus jamais la même. Je marche désormais dans la liberté, la puissance et l'autorité du Saint-Esprit. Gloire à toi, Dieu de feu. Gloire à toi, Dieu qui délivre. Gloire à toi, Dieu qui restaure. Je te loue parce que ton feu agit maintenant, même au-delà de ce que je vois ou comprends. Père éternel, je scelle cette prière par le sang de Jésus et par le feu du Saint-Esprit. Que ce feu continue d'agir après cette prière, dans ma vie, dans ma maison et dans mon avenir. Je reçois la victoire, je reçois la liberté, je reçois la transformation, et je déclare avec foi et autorité. Merci pour le souffle de vie, pour la famille qui nous entoure, pour chaque sourire, chaque pas, chaque bénédiction visible et invisible. Seigneur Jésus, toi la lumière qui ne s'éteint jamais, nous t'invitons à être au centre de notre maison et de notre famille. Entoure-nous de ton feu sacré, celui qui éclaire sans consumer,
celui qui protège contre toute puissance de ténèbres. Que nos enfants dorment en paix sous tes ailes, que nos foyers deviennent des refuges de joie, d'unité et de foi. Esprit Saint, souffle de Dieu vivant, viens remplir nos pensées, nos rêves et nos repos. Purifie nos cœurs de toute inquiétude, chasse toute peur et remplace-la par la confiance absolue en ton amour. Que cette nuit soit un autel invisible où nos âmes se reposent en toi. Père bien-aimé, nous te confions nos projets, nos luttes et nos faiblesses. Viens briser les chaînes, ferme les portes de l'ennemi et ouvre devant nous des chemins de grâce, de victoire et de prospérité. Que le nom de Jésus-Christ soit élevé dans notre famille et qu'à travers notre unité et notre amour, le monde voit la beauté de ton évangile. Seigneur, bénis toutes les familles qui prient ce soir avec nous à travers cette chaîne l'évangile de la famille, joie du monde. Que chaque maison devienne une lampe allumée dans la nuit, répandant la paix, la lumière et l'espérance. Nous remettons notre nuit entre tes mains puissantes, dans le nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Roi. Bien-aimé, dans un monde rempli de peur, de menaces et de confusion, le psaume 91 résonne comme une déclaration de confiance absolue. Ce psaume n'est pas une simple lecture pour le soir, c'est une alliance, une couverture spirituelle, un mur de feu. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Regardons ce mot, demeurer. Ce n'est pas venir et repartir, ce n'est pas visiter la présence de Dieu, c'est habiter, s'installer, faire de Dieu son adresse spirituelle. Tant que tu demeures dans sa présence, tu es hors de portée de l'ennemi. Le diable rôde, mais il ne peut pas pénétrer la zone de Dieu. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. David ne dit pas « le Dieu de mes pères », il dit « mon Dieu ». C'est une confession personnelle, une intimité. Il reconnaît que sa sécurité n'est pas dans les gardes, ni dans les armes, mais dans la fidélité du Très-Haut. Et le Seigneur répond « aucune calamité ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente ». Cela signifie, quand d'autres tremblent, toi tu restes ferme. Quand les ténèbres tombent, la lumière t'enveloppe. Quand la peste, la guerre, la sorcellerie, les flèches spirituelles rôdent, le sang de Jésus dresse un mur invisible autour de toi. Et écoute cette promesse, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Dieu ne t'a pas seulement protégé par son sang, il t'a aussi entouré de ses anges. Ils veillent, ils bloquent, ils combattent, ils avertissent. Et souvent, ce que tu appelles accident évité est en réalité une intervention angélique envoyée par Dieu. Le psaume 91 est donc le contrat de protection du croyant. Quand tu vis dans l'obéissance et la communion, ta maison devient un territoire scellé. Aucun démon, aucune flèche, aucune malédiction ne franchira ta porte. Éternel mon Dieu, je viens devant toi avec reconnaissance pour ta fidélité et ta protection. Merci pour ta parole vivante qui me dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant ». Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de demeurer sous ton abri. Je dépose mes inquiétudes, mes combats, mes peurs à tes pieds. Je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, que ton sang couvre ma maison, que ta présence remplisse chaque pièce, et que tes anges campent tout autour de moi. Je déclare selon ta parole, aucune flèche lancée contre moi ne réussira. Aucune malédiction ne franchira ma porte. Aucune force de ténèbres ne me touchera. Je marche dans la lumière de ton alliance, je dors dans la paix de ton ombre, et je me lève dans la puissance de ton nom. Seigneur, même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint, car ta fidélité est mon bouclier. Je me scelle moi-même, ma famille, mes projets, mes frontières, dans le sang de Jésus-Christ, le sang qui protège, purifie et défend. Et je proclame devant le monde invisible, je demeure sous l'abri du Très-Haut, et aucun démon ne franchira ma porte. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimés, la véritable sécurité ne se trouve pas dans les armes, ni dans les murailles, ni dans les assurances humaines. Elle se trouve dans la présence de Dieu.
Quand tu vis dans le secret du Très-Haut, le danger peut rôder, mais il ne t'atteindra pas. Les flèches peuvent voler, mais elles ne te toucheront pas. Les ténèbres peuvent rugir, mais la lumière du Seigneur te couvre. Alors, chaque matin, fais cette déclaration de foi. Aujourd'hui, je demeure sous l'abri du Très-Haut. Aucun malheur ne m'arrivera. Le sang de Jésus est sur ma maison. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Voilà ta part, ton héritage, ta couverture. Le Dieu du psaume 91 veille sur toi jour et nuit. Sois en paix, enfant de Dieu. Tu es sous ses ailes, et aucun démon ne franchira ta porte. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite. Sa tente autour de lui était enveloppée. Des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec de la grêle et des charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts. Par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon tu te montres bon, avec l'homme droit tu agis selon la droiture, avec celui qui est pur tu te montres pur, et avec le pervers tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Toi qui es un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver.
Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours. Père éternel, Dieu fidèle, alors que le jour s'efface et que la nuit s'installe, je viens humblement devant ta présence. Je laisse derrière moi le bruit, les soucis, les tensions, et je me tiens dans le calme pour te parler. Seigneur, ce soir, je ne viens pas seulement pour moi, je viens pour ma famille, car ce que tu m'as confié est précieux, et je refuse de traverser la nuit, sans placer chaque membre de ma maison sous ton regard. Je médite, Seigneur, sur le fait que tu es un Dieu de foyer, un Dieu qui aime habiter au milieu des familles. Là où ton nom est invoqué, la paix descend, les cœurs s'adoucissent, et les blessures commencent à guérir. Même si tout n'est pas parfait, même si certains combats sont silencieux, je crois que ta présence est suffisante. Tu vois ce que personne ne voit, tu connais les fardeaux que chacun porte en secret, et tu es capable d'apporter le repos à tous. Seigneur, je te confie chaque membre de ma famille, un par un, sans exception. Couvre les parents, protège les enfants, fortifie les couples, apaise les cœurs fatigués. Que ta main se pose sur ceux qui dorment déjà, et sur ceux qui luttent encore pour trouver le repos. Que toute inquiétude quitte les pensées, que toute angoisse soit dissipée par ta paix. Que cette nuit soit une nuit de restauration, une nuit sans cauchemar, une nuit sans peur, une nuit sous la garde divine. Ainsi parle le Seigneur. Je veille sur cette maison. Je ferme toute porte ouverte à l'ennemi. Je restaure ce qui a été fragilisé. Je prophétise ce soir. Aucune division ne détruira cette famille. Aucune maladie ne s'installera durablement. Aucune attaque nocturne ne prendra racine. Au nom de Jésus, je déclare que cette maison est entourée de lumière, que les anges de l'Éternel montent la garde, et que tout esprit contraire quitte maintenant les lieux. Je déclare avec assurance, ma famille est bénie par l'Éternel. Nos nuits sont paisibles et sécurisées. Nos relations sont protégées par l'amour de Dieu. Nos lendemains sont remplis d'espérance. Je déclare que la paix remplace la fatigue, que la joie remplace la lourdeur, et que la confiance remplace la peur. Seigneur, alors que nous allons nous endormir, scelle cette prière dans le monde spirituel. Que rien ne vienne voler ce que tu donnes ce soir. Pendant que nos corps se reposent, que nos âmes soient rafraîchies, et que nos esprits soient renouvelés. Que demain commence sous ta faveur, et sous une nouvelle grâce. Merci Père, pour ta fidélité, qui ne dort jamais. Merci pour ta protection constante. Merci parce que ma famille est entre de bonnes mains. Seigneur, bénis ma famille, ce soir, cette nuit, et à jamais. Nous nous reposons en toi, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, dans le Seigneur, as-tu déjà pensé que ton engagement envers Dieu pouvait être la clé du salut de toute ta famille? Oui, ta fidélité, tes prières, ton service, même tes larmes, ne sont jamais vains aux yeux de Dieu. Ce message d'aujourd'hui est une révélation, une lumière pour ceux qui se battent pour leurs proches, pour leurs enfants, pour leur maison. Dieu te dit, par ton service à Dieu, tu pourras sauver ta famille. Alors, reste jusqu'à la fin, car aujourd'hui, le Seigneur va te montrer comment ton obéissance peut devenir une source de bénédiction générationnelle. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité, car il protège ses enfants. Quel puissant mystère! Quand tu marches dans la crainte de Dieu,
Ce n'est pas seulement ta vie qui est gardée, c'est toute ta descendance. Ton service devient un bouclier invisible, un parapluie de lumière qui couvre ton foyer. Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Dieu ne se limite pas à toi. Il regarde ta maison entière. Ta foi a le pouvoir de déclencher un effet en chaîne de salut et de restauration dans ta lignée. Peut être que ta famille ne prie pas encore. Peut être qu'ils ne comprennent pas ton zèle ou tes sacrifices. Mais écoute, ton service silencieux est une semence spirituelle. Et cette semence portera du fruit, tôt ou tard. Souviens-toi de Noé, un seul homme juste. Et Dieu a sauvé toute sa maison. Souviens-toi d'Abraham, à cause de lui, Isaac et Jacob ont été bénis. Souviens-toi d'Obé, Édom, simplement parce qu'il a accueilli la présence de Dieu chez lui. Toute sa maison a prospéré. Quand tu dis comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel », tu scelles un pacte divin avec Dieu pour ta famille. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Père éternel, Dieu tout-puissant, Dieu de feu, Dieu vivant, en ce moment précis, je me tiens devant ton trône avec foi, humilité et autorité au nom de Jésus-Christ. Toi qui réponds par le feu, toi dont la présence consume toute œuvre des ténèbres, je t'invoque maintenant. Que le feu du Saint-Esprit descende là où cette prière est entendue. Que ce feu ne soit pas symbolique, mais réel, actif, puissant et transformateur. Que le feu de Dieu pénètre l'esprit, l'âme, le corps, la maison, les projets et le destin. Seigneur, ton feu éclaire ce qui était caché. Ton feu purifie ce qui était souillé. Ton feu détruit ce qui était mal planté. Là où il y avait des chaînes invisibles, que ton feu les fasse fondre. Là où il y avait des autels négatifs, que ton feu les consume jusqu'à la racine. Car là où le feu de Dieu passe, le mal ne résiste pas, la peur s'éteint, les blocages cèdent, et la liberté se manifeste. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que le feu de Dieu brise maintenant tout joug de stagnation, toute oppression spirituelle, toute alliance négative, toute parole maléfique, toute œuvre de sorcellerie, toute forteresse mentale, tout retard imposé. Que tout ce qui ne vient pas de Dieu soit détruit par le feu.
Que tout ce qui résistait à la percée soit réduit en cendres. Je proclame que ce feu ouvre les portes fermées, libère les chemins bloqués et restaure ce qui avait été volé. Père, que le feu de Dieu traverse ma lignée, brise les cycles répétitifs et mette fin au schéma de souffrance. Que ce feu touche le travail de mes mains, qu'il consume l'échec et attire la réussite divine. Que ce feu visite ma maison, chasse toute présence étrangère et installe la paix de Christ comme fondation. Je prophétise qu'après le feu, il y aura clarté, il y aura élévation, il y aura restauration. Après le feu de Dieu, ce qui était mort revit, ce qui était sec refleurit, ce qui était fermé s'ouvre. Je déclare que ma vie ne sera plus jamais la même. Je marche désormais dans la liberté, la puissance et l'autorité du Saint-Esprit. Gloire à toi, Dieu de feu. Gloire à toi, Dieu qui délivre. Gloire à toi, Dieu qui restaure. Je te loue parce que ton feu agit maintenant, même au-delà de ce que je vois ou comprends. Père éternel, je scelle cette prière par le sang de Jésus et par le feu du Saint-Esprit. Que ce feu continue d'agir après cette prière, dans ma vie, dans ma maison et dans mon avenir. Je reçois la victoire, je reçois la liberté, je reçois la transformation et je déclare avec foi et autorité. Merci pour le souffle de vie, pour la famille qui nous entoure, pour chaque sourire, chaque pas, chaque bénédiction visible et invisible. Seigneur Jésus, toi la lumière qui ne s'éteint jamais, nous t'invitons à être au centre de notre maison et de notre famille. Entoure-nous de ton feu sacré, celui qui éclaire sans consumer, celui qui protège contre toute puissance de ténèbres. Que nos enfants dorment en paix sous tes ailes, que nos foyers deviennent des refuges de joie, d'unité et de foi. Esprit Saint, souffle de Dieu vivant, viens remplir nos pensées, nos rêves et nos repos. Purifie nos cœurs de toute inquiétude, chasse toute peur et remplace-la par la confiance absolue en ton amour. Que cette nuit soit un autel invisible où nos âmes se reposent en toi. Père bien-aimé, nous te confions nos projets, nos luttes et nos faiblesses. Viens briser les chaînes, ferme les portes de l'ennemi et ouvre devant nous des chemins de grâce, de victoire et de prospérité. Que le nom de Jésus-Christ soit élevé dans notre famille et qu'à travers notre unité et notre amour, le monde voit la beauté de ton évangile. Seigneur, bénis toutes les familles qui prient ce soir avec nous à travers cette chaîne l'évangile de la famille, joie du monde. Que chaque maison devienne une lampe allumée dans la nuit, répandant la paix, la lumière et l'espérance. Nous remettons notre nuit entre tes mains puissantes, dans le nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Roi. Bien-aimé, dans un monde rempli de peur, de menaces et de confusion, le psaume 91 résonne comme une déclaration de confiance absolue. Ce psaume n'est pas une simple lecture pour le soir, c'est une alliance, une couverture spirituelle, un mur de feu. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Regardons ce mot, demeurer. Ce n'est pas venir et repartir, ce n'est pas visiter la présence de Dieu, c'est habiter, s'installer, faire de Dieu son adresse spirituelle. Tant que tu demeures dans sa présence, tu es hors de portée de l'ennemi. Le diable rôde, mais il ne peut pas pénétrer la zone de Dieu. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. David ne dit pas, le Dieu de mes pères, il dit mon Dieu. C'est une confession personnelle, une intimité. Il reconnaît que sa sécurité n'est pas dans les gardes, ni dans les armes, mais dans la fidélité du Très-Haut. Et le Seigneur répond, aucune calamité ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente. Cela signifie, quand d'autres tremblent, toi tu restes ferme. Quand les ténèbres tombent, la lumière t'enveloppe. Quand la peste, la guerre, la sorcellerie, les flèches spirituelles rôdent, le sang de Jésus dresse un mur invisible autour de toi. Et écoute cette promesse, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Dieu ne t'a pas seulement protégé par son sang, il t'a aussi entouré de ses anges. Ils veillent, ils bloquent, ils combattent, ils avertissent. Et souvent, ce que tu appelles accident évité est en réalité une intervention angélique envoyée par Dieu.
Le psaume 91 est donc le contrat de protection du croyant. Quand tu vis dans l'obéissance et la communion, ta maison devient un territoire scellé. Aucun démon, aucune flèche, aucune malédiction ne franchira ta porte. Éternel mon Dieu, je viens devant toi avec reconnaissance pour ta fidélité et ta protection. Merci pour ta parole vivante qui me dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant ». Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de demeurer sous ton abri. Je dépose mes inquiétudes, mes combats, mes peurs à tes pieds. Je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, que ton sang couvre ma maison, que ta présence remplisse chaque pièce, et que tes anges campent tout autour de moi. Je déclare selon ta parole, aucune flèche lancée contre moi ne réussira. Aucune malédiction ne franchira ma porte. Aucune force de ténèbres ne me touchera. Je marche dans la lumière de ton alliance, je dors dans la paix de ton ombre, et je me lève dans la puissance de ton nom. Seigneur, même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint, car ta fidélité est mon bouclier. Je me scelle moi-même, ma famille, mes projets, mes frontières, dans le sang de Jésus-Christ, le sang qui protège, purifie et défend. Et je proclame devant le monde invisible, je demeure sous l'abri du Très-Haut, et aucun démon ne franchira ma porte. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimés, la véritable sécurité ne se trouve pas dans les armes, ni dans les murailles, ni dans les assurances humaines. Elle se trouve dans la présence de Dieu. Quand tu vis dans le secret du Très-Haut, le danger peut rôder, mais il ne t'atteindra pas. Les flèches peuvent voler, mais elles ne te toucheront pas. Les ténèbres peuvent rugir, mais la lumière du Seigneur te couvre. Alors, chaque matin, fais cette déclaration de foi. Aujourd'hui, je demeure sous l'abri du Très-Haut. Aucun malheur ne m'arrivera. Le sang de Jésus est sur ma maison. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Voilà ta part, ton héritage, ta couverture. Le Dieu du psaume 91 veille sur toi jour et nuit. Sois en paix, enfant de Dieu. Tu es sous ses ailes, et aucun démon ne franchira ta porte. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite. Sa tente autour de lui était enveloppée. Des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec de la grêle et des charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts. Par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture,
Il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon tu te montres bon, avec l'homme droit tu agis selon la droiture, avec celui qui est pur tu te montres pur, et avec le pervers tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Toi qui es un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours.